Sizwe ngendaba wekhalelani mubilo mame. Igama lami nguPhiwe Kuhle ngakwaMaphanga. Namhlanje sila eDriefontein sizwe kukhuliswa plus i-21st birthday yami. Like you guys have fun today. Wonke umuntu enjoy celebrate mina nje ilanga lami guys. Igama lami ngu-Andisa Cebe. Ngize ngomcimbi kaPhiwo umnganami ngifisela okuhle. Ngiyambongela nokuthi ufikile kulesigaba. Ngifisa nokuthi i-friendship yethu iqhubeke nje. Njengoba sizwana Nkosi yami siqhubeke sizwane till sizasebenza sibe nemali. Ngiyabonga. Mina nguwendo kaNkabinde kaPhiwe Kuhle lo okhuliswayo namhlanje. So Phiwe Kuhle umntanami so nje ngithe ngimkhulise sila eDriefontein eMaswazini kaNkabinde. Then sikhulisa uPhiwe Kuhle ngimfisela okuhle konke nje empilweni ukuthi uyiphathe kahle waza qeda umatric waseva city ngifisa nje ukuthi impilo yakhe iqhubekele phambili ahambe njalo. Lesi sikhiye se-cold room lesi sihlala kimi ke lesi ke ngoba sibona silenga lana siphethwe yimi ngiyabonga kakhulu. Igama lami nguPuseletso kaMfuphi lana namhlanje size ngokukhuliswa nomhlonyana kaPhiwe Kuhle. Mina ukuhlobana kwami noPhiwe Kuhle umshana wami, uma wakhe umzala wami ngizalwa noma wakhe. Engingakusho ukuthi sinoPhiwe siyabantu abathanda imali, siyabantu abathanda izinto ezi-right, so engingakusho ukuthi ngimfisela impumelelo nayo yonke imali ayifisayo emhlabeni konke nje afisayo ngimfisela kona nami nane prosperity. Ngiyabonga.